Good morning, belok. Mui Ahmedabad lungongi aro. Belle 12 chonge se video bo ebo song mui upload guri no parong, somoi no pang. Soben hodok busy life an. Gelle barot Kolkata jade siyot, interview jade jade siyot video baneyonge, sigun ebo upload guri no parong. Sigun upload gurim. Ei je mane at least, ei video bo shooting gotte pojjonto mui upload guri no parong. Ei je mui hara sa, ei je hara age Australia aro England. O ekko Ginger Hotel degongor. O birat dangor hotel sibe. Ahmedabador city bus iyani olode dol age. Bah. Jiguno bor bor sohorot ekko guri city bus pai. Te belok railway station-ottun ikkunu Sabarmati river front guri ekkan jaga age, sora hure. Ei sidu icche sidu park se jer, ettun aro 200 meter ada puribo. Ini sob building, building ani dol age. Indiyo building. Pijedi mosomache bo ejer. Te fresh tresh oi age, hara sebong ecche. Nei belok, ejona hamot no elo, 9ta baji. Ikke jer ikko Purohit restaurant age, ei siyot breakfast guribongoi. Iyen olode Purohit restaurant. Ei Purohit. Ei building ano dol age. Ei elong indi. Mui masala dosa order gocchong, ikkunu pani heye. Olode amar restaurant no. Tane hai hure elo, Google-ot toge tagai pelung, ekhonotte Google-ot hakkene sagana dorkar elo. Togole pai. Hey, Chiranjeev. Bahut dino pore masala dosa, mosa machcho do idli harte.